O te o whalofa mo o whatalo whatu. Samoa le atunu e pele i apapali i le nei. Fio i waa a taula mo le lua le tampo ua ai le polango. Ai ole vi inga e ao na mua. E a fo i on tato mumori la palapa o malo ma sii. Le wha manu o le wha aftai. I le atua o Sapota. Samoa. Awa o lele ua wha e le alofa whai pea. O le tama o le langi i loutou soifua folau le ola whata waa o papali i. Tula wai il ka malanga le astolu le. Le ulua i masina o ian wali o le nei tausanga lua o lua suma le wha. Talitonu la le manatu ma le wha moe moe sa moe ma le tāpor kalame whai pea tātou te le to e whemate ai. Leanga ua manino leanga le lei tau muli o le atua. Ia, wai e taita i tama ai o tō ao malu nima. Malo le whalau manuia Samoa, malo le pale. Wha malo le mananga manuia se ua, wha malo le tau atai. Wha aftai le pese. Wha aftai i tāpua inga. Eo, ai ale nei tai au. Le urua i aso, ai mese foi o le urua i Paul Kalame. O le tufo no le tu alanga. A papali i le nei li tampa ua ai le polango se ilo longo ai lau tāpua inga. Ma longo longo pui ali i. O e Samoa le atunu upere. Whaaftai. Ili tāpua inga. Mai lava i maunga te tele o le tātunu ulu tāpua inga i whanua. Le soifua folau e talo whai. Lele o lo lātou pō pēr le whala ula li ula tāpua i. Le whengasolo ai. E sa ilinga malo a tama whanau o le tātua nai o tua asin sina ma mātua. O lo tāpua ia o tātou whaiwa. Ia i maota malawa. Whaaftai tele ili tāpua inga lea. Wale upu tau kino Samoa. Wangana lea tunu. Ia, o so se whaiwa e tapua ia. E le fisilingia. Le a e mai mani manuia. E whapena le ioenga mai talitonunga le au auna le neita au lingua Samoa o atunu pele. Ai o anga atu. Le safo lau o loutou soifua ma le uola whatauwa. Ia. Le lua o lua sumarwha. Ia. Le tapua inga. Ana i o tātou tua a sina ma mātua. Whanua. Tonu au te aroa. Ausitalia. A Amerika. Po o whealawa le matawao. O le ke lope ma le lalangi o lo o. Iai le tapua inga lea. Amu ia i tātou. Ia, amu ia oe, amu ia papari ili tampo ua ai le pola. Olo iai pea li tāpua inga. E tāpua ia o tō whaipa. E tāpua ia lau sa ilinga malo. Ai ali tu whono mali tu alanga. Ia fio mai alai. Ia. Mariu mai tala mai au oe sa mo poto ina maota nei. Le ala whao le maota u mai a ta pena ai o le maota ua masani ai. Le tāpua inga Samoa. I lau sila mai moa, ma lau sila whaafoka. Ai tu alanga papari i le upu mara whaatalanga. Ea, ngā maire amatanga o le neitau sanga Samoa se o atanu pele. Na e fia. Na e ori. Na ia te oe ni whaano noanga. Po le halawa i tu ainga o mea e wheturing mai o le soifuanga le ne. Awalawa ni ngalo ia te oe mpari. Ia. O mea uma o mea le lei, o mea uma o mea e whale tonu, ma mawai le mase.
o tofo tofonga na. O lau whātua o lau whātua. Ai o le soifuanga. O le maa ngai ai o le soifua ma le ola. Ma le lau lolangi na umai e le atua na tofi ai oe. Tu tofi ai au. A vea mpale alii. O ngaru e nga uma. O le fuafuanga le tamaa o le langi. E kakisa o le koa. Alonga winga. O le tangata la vai e palana e whai. O oe po o au fo. O le a mafuai o na whale e tonu ma le anga le laulangi. O le laulangi. O le laulangi so le kumu i whawhiwhiaka. Le lua o lua sumar wha. Le tausanga o seleselenga pe ona o pese mai ai. I le whai unga na tausanga sa moe ma o le upu tau tino. E whai fo i o lau sa i linga malo. O le sulu o le ulu o papari i kampo ua ai le polango le atina ina o ainga. O whanau. Le ngāmunga pa ia le atua. O no u mafio anga. Ai ale tawhinga ma. Ole tausanga o seleselenga. Le lua o lua sumar whasa. Whaftai pulotu. Le tāpua inga i le mabai. Le tāpua inga mātou te tau whetuli whatasi. Mātou te mumoe whatasi. Talo whai tāpua inga. I le tūmu musu. Le whangu. Le whamanatu. Ar kelokan. So le makau kia le kakuma kamai ai ake. Tuma o. Pali. Whai mai alu ke savali. Pali whai mai alu ke kore. Ai whai uan kapua inga pulotu sa moai malau. Tāpua i whawhongwhonga malau sina mai mua i tāpua kalami tai aure. Talo whai na i o tina. O le lato whamanatu masani i tai au uma i a pali. Vai au whala au i ngaro. Whai maingu au whala au. Ia mauai oe le malosi o le tino. Sili le malosi o le mafufau. E vi i ai le atua o Saoloto. Ma au nai. Ia Samoa le atunu u whawhongwhonga. Whafkai atu o kōru whamangaku i sio kou akli. Ia i tūlanga e pei ona iei whala. Ma o le whamangaku whai ngā kapor kala me Samoa i nei tau sanga lua o lua sumal wha a so tolu le nei. Awane ngalo ua matau tia le ano noa. O tau mafa. Whapena sa tau mo mawhai ma tau samiai le paia o Samoa oka mai lava. Ina ua tātou patpatia le awhia mai o le pepe o le Christmasi whaasolo mai mawhutanga. A inga tu whaatasi se i o mai lava i tau sangfou ai ale tai o lingua luarme. So le, whai mai muwhala. Whai ma whai le whamarastino. E le lei ona whai ma whamalo sia o tau ao mo lima. O tātou tino. Ina ia so longa le lei. Awang i maua o kou koko maulunga. Ia mpari fo. Awang i maua tātou li suka. O whamai pipisi ia. E ao na tātou puti ai. Ia i lau soifua malolo ina malo uola. Ina ia solonga le lei tūlanga i pei ona iai. Ia le āmatanga. O le tau sanga lua o lusu mar whasa moa malau tāpua i whawhongwhonga. Ai, ua e tanga iana i tūlanga i pei ona iai le aunga o aute. Le au tū o mawhauwhaunga ai o le urua i la unga. A pari i tampo ua ai le polang. I le porkala me whai pēo le tū whono ma le tū alanga. O le lua o lua sumariwha. O le upu tau tino sa roa. E le whaingofi. O se mata upu e o ngonga. O se mata upu e whesiringi ai le wha maoni o se au onanga. Ai ole mata upu foi. Wa le mano foi le tapua inga ale atunu u iona tūlanga whalupe. Lau whaingalunga tofia le atua tulou. O Samoa poto i to ina malo o mātutua.
Le malosi o le nuu i le tama ma le teini. E o lava i se upito i titi o lau tinifu Samoa. Ua a ngā i aila ngona. I le matau, wa umai ele tu umusu a polotu, e ao o na momori pea, le mauli tu whono ma le tu alanga. Ioi, nal makau. Samoa. E te ioe ma o tai tonu, i le saoloto le tangata, ui e soli tu lafono. E tātou te ioe mo tātou tai tonu, i le wha saoloto lea, o le fasio tangata, e saoloto i le ala, ma so se me e whaia. Alofa. Ai a ngai, le matanga luenga o Leoleo, e su e masa ili. Se Molimau wola o se mata upua o ngaonga ua maea, mo mori i aise la ngona o se Molimau. E unga leo au te li kai au ni Samoa. Whai mai ua whasa o loto le whasio tangata. Ai su e Molimau wola. O leo putau pino Samoa. E leo se Malo Komenisi, e Malo tuto o tasi o Samoa. E ai. E leo se Malo Komenisi, le Malo tuto o tasi o Samoa, o le tofi oi. Ma papari i le nei li tampo ua ai le polango. Na fōa i mai i le atua o Sapota. Ne, pupo inga. I au tautua a. O tātou mātua. O au ngā tū pulanga ua mawai. Se i o mai lawa. I le au ngā tū pulanga o le tolu ma le wha. E pei ona iai. Le tāwho launga ma le tāsanga. E le o se Malo Komenisi si a kakua. Ole Malo Temklas. Le Malo e tai tai li tū lafono. Samoa. O le ao i eile ao te lenga langona o le tu musu. Ia, i tūlanga i pei ona iai. Le aunga o au te ma le au tu o le launga pari i muli mai. I lau tā pua i whafonfonga ai maisi. O lau sila mai moa o e le atunu ue pele i lo whatapa. Ia ai. Nau tau whafonga ma o whalongo. I le launga wha manuia. O le tausang fau. Lua o lua sumar wha Samoa. Na sa iai. Le tausala pāre mia o le tātunu. Ia, le awhionga le sa whapito i awhia me na au mi mtawha. O se launga wha manuia. Na matua i pati patia. E le tapua inga pulotu ai o te ioe Samoa si o atunu pele na whape nā lau tapua inga. I lau wha anga. I le ato anga. Ma le ao te lenga. O le whi au na mumori mai ai. Le wha manuia le tā Malo. Ia Samoa poto. Le tapua inga. I lana fionga i le au malu le tā Malo le masiofo. Le sui ao ma le whalitua. Le tapua inga i tama mo na ainga o ainga fo i malatu tama. Ai ale usonga tu mua pule. I tu au malatau o ainga le tai ma le wa au fonti. Samoa i tonu ma le tapua inga. O fafo mai. Ile Samoa ai tau malele. Ai au te lenga o lea la unga wha manuia na umai ai le wha manatu. Le wha mua al tawhinga Malo na e to tofi mo tātou whirwhiria. Lea la o savali le whakausanga le pai inga sumarfitu. Ia. Oa onga. Le soifua Malo loina. Le whata waina mal tutu whatasi o Samoa. E mati. Le ploketi na whatuina. E le whainga Malo al whatutua i le atua Samoa o tasi. Kasi milionga.
e anga e tāua. Na momori ai se fina ngalo le teita i o le tātunu Samoa le atunu pele, o le nā. O tui nā atu i auto o ao mauto lima, le pule mamalu ali i mawhaipuli. O nuu mafio anga, o i tu malo teitasi e lima sutasi o le tātunu. O lo ina le tofa le moe le whaatutanga le tofa poto. E whaatino ai le tā ua o le tasi miliona. Kako ki le koe kalangoi. Le anga ua no foilo le tapua inga Samoa. I tūlanga e pei ona iei polo ketine. I le awa tū ma le mai. E le kiki kala le kula sa whai ai. Tātu ki le toi whietala noa iai. Ai ua mai le maa le lenga wha manuia. O le lua o lusu ma le wha. I lana fionga. I le taitai o le tātu. Te mai tai pāle mia o Samoa. Na mo moli mai ai se tu alalo. Se wha manatu. Yo tātou tagata. Ai ole au te lenga i le whalongolongo o le mai tau e le ngata. O tātou iai le vai tau a wālawa. Lo tātou nofu talo ana pongi o le tātou ui tūlanga. E le o koe pōmale, o le vai kau o kimunga. O a whāma matangi. Ai, e saonga le mū ma wholau manuia le sao o Samoa. Le, langa kako karikongu i le atua o Samoa. E la fwa i ai, o tau fina ngalo mo tātou roto. E le atuai. Tai tai la o fio. Muri au oe i sio matu ola, sio matu watu. Ia, folau i lani maare sao le atu. Maono tangata. Ai o le saonga le mu. Le pui puinga lea. Le saonga le mu. I le tutu fatasi. O le malona e filfilia, maona la la. I matanga ruenga ese, o le malo i le paia ma le mamalu o tupu matamali, o tau sala, fale tua matausi. Le tama ma le teine. Tu fatas. Pui pui ma tia e Samoa. Ai fasili au ngafa. Le tilo ma le whaalongolongo Samoa. Kanga ruenga o Leoleo. Le pui puinga. Le saunga le mu. Samoa mo tangata. Wautou sil fia ma uloa. E le whaingo fia le ngā ruenga o tutofi ai ma tauto i ai. Tama whanau o le atunu. I mtanga ruenga o Leoleo. E leo se ngā ruenga no latu whaalongolongo ti ngā iai. I vai tau nei. Olo iai le soifua. Ma le tātou ola i tūlanga i pei ona iai. Nei vai tau o le soifuanga Samoa. O leo patau tino lena. E talo whai. Pe ana sea noa e tutusa whaatasi. Le ngā ruenga whai. Le tōwhinga. Le valauina. Ma le tangata malana e whai. Ai ua whisiringia le whamaoni. Ua whisiringia le amiotonu. Ua whisiringia foi. O le ale tā ua. O tūlanga e pei ona iai. Le tautonga i le asanga ma le wholanga. Le awa o te lenga lea o le male lenga Samoa e. I lana fionga. I te maitai pāle mia o le tātunu na malele ai e whaamanuia le lua o lua suma le wha. I le tapua i whafonfonga ma le sila mai moa. A Samoa poto. Ia manuia le wholonga lua o lua suma le wha Samoa. I o tātou whaamoe i le atua o Sapota. E taita i tama i lauto soifua ma le tātou wala. Tulo. E ini ne. O lani o mai ni Leoleo i o whane. O moreu.
lua o lua sumafasa moa le atu pele. Ai le aso lua se fulu o te sema lua o lua sumalto. Ele o mawhai o na whaangaloinga il kampo ua ai le polango ai o tako inga puloto. Le aso whai mai na e moai le wila. Pare whai tili. Na whaafonga ma whaalongo ina ele nuu mon tangata. Ai o se aso e mūtini tini ai le susulu ale la. Tau ana toi whaamanatu e papari i le tū rea sāno. Ina ua o mata pēa ma o whaalongolongo pēa. Le whinangalo o lana fionga i tausimutanga luenga, le fionga i ti akono. O le kalesia ka kolito i le au bauta. O le upu tau tino sa moa manau tāpua i whaafonfonga. Pete au wai le kalesia ka kolito. E oi. Po sesi lava tāpua inga ma sesi stali tonunga. O te ioe, mo tātou taitonu iai i le atua o sapota. Ai nao o le whaanoananga. Na tangi tui i le loto ma le mafufau. Nau whapeifo i le loto sa muai a tāpua inga pulotu e le atuai. E talo whai. Ai aisia lava ua le eise tō wha se wha utautanga. Ai o se maai mamao ma se tūlanga wha kewisano ina o tātangata. Ina ua wha taunu ina le ngāruenga whai ali i mwhaipule o le whio anga o whenga. Ne koe o se whamkalanga. Ua manino tūlanga o le whamasnonga. Ua manino tūlanga e pi ona umai ai i ale mau o a whata maulolo ma le nuu ma le whioanga. I le kelo kausanga. No, o tau no o wafitu sfulu tausanga o tu ua awanoa ai maise o tūlanga i le vānu no whai o tupu matamali. Ia, o lea whioanga ma lea nuu. Peite ia. O tāle taimi. E whātaunu ina ai fuanga. Ale whioanga o whenga. Ai o le whaanonoanga o le loto whaatangata kerisiano sa moai, ono o tūlanga, ai siana le tuua avanoa. Ai siana le tuua isina avanoa sei ave ese inai. Le whaatusa o le tina pa ia. Le tina o Yesu. Le Maria pa ia, na awala mai ele fina kalo o le atua. Ile so i whakan nei, na liu tino ta ngata i le tapa. Talo whai. Sa moa e tau lava ina uwha amanatu i ate oe tūlanga ia. Na o lava i tutonu le pāri mena mamalu o le tātu. Na la unga ai. Le awhionga ia salapina. I le wha o masina o whapena. O na awala mai pe i fofonga. O le tina pa ia le whakusara. Le suau upa ia. Samoa. O te Molimau atu. Ina wau tau nuu i whanua i au whainga malanga o sauma suau. Nga o malos. Nga o whao ngā e fōfo ai mea o ti ngā o le tino. E ser kāua. E se a lava na le tuu ai le awanoa sei tuu le le ilalo. Le anga e whaata waina e so se kerisiano ai mese o le paia ma le mamaru o le kalesia. Le tā ua o le whatusarea. Ole tina paia i amaria. Na le kele isi whamkalanga sa. Ai peo no whia. Talo whai i tāpua inga
o tōpua mō tātou mātua. O le tāpua inga pulotu e o ia pari. So se taimi. E tangi pea le fatu malelele. I winga. Le alofa. O winga fufu ana whaatino ai. Paolo i la wanoa. Ia whaamangalo le tua o Sapota. Pe a whai. Ua le ai lava. Ma mao le tilo o mare vai. Ko ke lo Samoa nei. Tulanga e pe ona yei ne vai tau. O whate ia ina o maua. A sole, o lua sepulu kausanga kalunga kaukua. Le fionga i te maita i komsina lango le datu. I mtanga luenga o Leoleo. Le sunga ia pali i Mona Lisa. I tutono le mtanga luenga o Leoleo. Lua sepulu kausanga. Ser kau. Wa iai whaamu mianga o mori iai. E ola fo ia pali i tampa ua ai le polango i le solmuli leanga. O so se tau sala i ele whae ai. Ese le tāua. E ui ina lape la pea le au onanga ma le tautuanga papali i Mona Lisa. Wa lape la pea. Tulanga langa e pei ona utou whaafonga Samoa. I le aunga au te ma le au tuo le launga le aso. O le ao iei le ao te lenga. Ai whamalo le tautua, whamalo nga lue. Ia le au onanga sa e ofo iai le soifua ma le ola. Ia. Ua lua su kausanga o le. O le ngā luenga, a le fionga i su komsina o le Leoleo tātu. Ia, le tausala le sunga le pari. Mona Lisa. Ia, ese le manga i o le Mona Lisa. Ai ei mana maka upo la e kupu i Samoa. O le mea maria le mta upu ina o mai se fina ngalo le komsina o le Leoleo. E whapea mai ai. O lo iai le susu e ngau lo whai tūlanga ona o se maliu, o se kapeteni. E roa kusio makua kungu o Nusila. O se kapeteni Nusila. E whesilingia pēr tūlanga o whasalalunga whapenei Samoa, e ao ona nofo malama iai, o e mapari ili tampa ua ai le pot. Ua kau ke le lopo se kapeteni, o se pau po, le se va whai la, po le ala. Po se avvalele. Ai tātou te le o ilo fo i ao ona whasilingia. Po la le vaale ai, kapteni ai, ia se tasi, ia, malanga atu nei ine usila. Ia. Tātou tālia tūlanga o i o mea whapere. Ia nga ele whai ngofie. Ai ole o mai o se whasala launga e sele mutu tūlanga o le ao te lenga ma le atoanga. O se mea o tūlai mai. E ao lava o nei ei maninonga. Ile tā pua i whawhongwhonga Samoa. I so se mtaupu. Ia, au mai inu kanga duenga o lea. Ai ole aunga o te mare au tua le launga pari i te ao ne Samoa e mare ulua i. Mafutanga mare whelo i ngā tāua. Ia, i le lua sumare wha. Saoloto le Fasioti ngaka. Ai su le Molimau ola e mkanga duenga o Leoleo. O Samoa. E leo se aku Komenisi si a kako wami. Ia oi. O le atunu mare Malo tuto tasi. O le tofi o i tā ua na mai e le tua o Sapota. Kula fonga. Whate makalasi. Ai whori ma mai mea wa isi a kako wakungu Samoa. O peo se Malo. Wha Komenisi le whainga o si a kako wami. An kanga luenga o Leoleo. Aisia. Le mata upo le tātou titalia i ai le amatanga o le tausanga le nei. Ai ona ua lolongo le tāpua i ngā pulotu i apapari i le nei i kampa ua ai le polang. Seo o mai lava le kai auni. La sa iri lava le sunga i a Samuel. Ele matanga luenga o Leoleo.
O lo fai pea le susu enga mal sa'ilinga. O lo sa'ili pea Samuel sua. O le fisili. O soli e Samuel sua stulafno. O le ngai aka ngaka o Samuel sua e pe o ngā ngai ei. Le wha mua leo i le lako sa'ili hinga le tau li mulua le ni. Ua ia Fasioti Tagata. Na iai se whātananga, ma se whātonunga, mai i le tūla whono ma le whaamisinonga. E sa ili ai Samuel sua. Ai se alava o taungu whai ai pēr mtanga luenga o Leoleo. E sulu o lato. Se isu e lava Samuel sua. Samoa. O le au te lenga o le mata upu ma le mafua anga o le mata. Ina ua soa ma sola. Le tangata ua ia whaataunu ina le sori ngā tula whono o le fasio tangata wha moe moina. Ua olu sutasi. Na tula iai le sunga ia Samuel sua ua outou sila fia mo tātou iloa. Mo mori le mau i le mea na pupula iai o na mata. Le wha solonga o le mata upu. Nā lai on tātou ta pisa le nātou sanga. Ua olu sumaltolo. E mtanga luanga o Leoleo. Ua outou whafonga mo tātou iloa le tūlanga. Na tu whono ai le sunga ia Samuel sua, ina ua whaanoa noa lona loto. Ma ia tau ave ti ngā o maftianga. O le alo lea. Le atali i atua. Fesiringi ai le ami o tonu anu tanga luenga o Leoleo, fesiringi ai komisina o Leoleo, le sui komisina o leo ako lus fuko sanga o lang service. Papari i monalisa. Fesiringi ai le u faifu spau le u sini anu tanga luenga o Leoleo. O le hari me o kupu si a moina. Momori ia i telefoni. O le taimi ma le aso le ngumela o le ka vale, ai maisi o tana noanga mulimuri. Ma fasio kanga ka whamui moina. Leo lo Saoloto e o mai i te au li ngolua nei Samoa. Oi. Le koe alo upo pati, le olo sumalfa. Le fasio tangata u fa Saoloto ina. E mtanga luenga o Leoleo. Fai pule o whalaata li tōna. Le pule rimoni ai. Ai sa le mtanga luenga o Leoleo. Mai le komisina, le minista o Leoleo, mai lato uma o Leolo o lato u. Tau mawhai li tai o ni ngorua le nei. E sa ili masu e Samuel su. Ai sa, o la mere kupu. E leo se atu nuu mai leo se Malo o Komenisi si a kakuamio. O le tumu so a pulotu i apari, e sorpula fongo o la ukomea nei fai. Ia. E leo se Molimau ua ia soli li tu la fono. O le Molimau ua faa i loa lo na maftianga ma lo na faa nono. O ngai waku mea o le Molimau, ai ko faa pe mai asoli. Si alua e se me kaa. Alua e se me ta fao waku le kupe lea. Se lau kālai, ale fai se me ke loko ia. Ia oi. Alo e te whao. So ia ka pisa le mga. Ai sial te heuri unga lua ne. Ai sial le mta upu ale no fo le lei mai le ngā kausanga se ia o mai lava Samoa. Aso kodu nge. Nge tu fo nom tu alangai papari ili tampa ua ai le pololang o le tā polkalang. Ai o lo mai tawina pea. E le o ngofo le lei. Le komisinga le sui komisinga. I la tou. I le whaana nau e sa ili le sunga ia Samuel sua. Whai mai puloku ia pali. Soli. Siri pe aku e soli tu la fono si a tō wami o nai whai. Le anga ele i soli e le kamalea. Ai o e au mai le ua watu iai le Molimau o Samuel sua. Sua e. Fai se whamatalanga. Ai o markani. Ele ai o la sa o loko.
Olo o Saoloto pea. Awane ngalo. Lua sumarfasa moai. Ole tausanga o selselenga. Ai ol tu musu fo ia plotu ia pali. E leo se mata upu. O lo fa tumu lima iai. Le tilo le tangai ma le vaai al tamalo. O le upu tino la. O i lato uma o lo fe ei matu alanga i tūlanga. Ila mata upu le nei ai maise. Le anga i pea mo lato fsilingia. Le taita inga le tamaitai pārimia ma le tamalo i le aso le ai. E leo fa kum lima. Ila mata upu le nei. E ano no ai. Fuafuang fai mangaru fai mareaki na ina o le atu. Lea lava e ave iei fa mua. Ai o lo avatu ai ama le mata upu nei. Ile fa mua. A wā lava le angi o tonu e fesilingi ai. Le mea e kau unga kupu ma o le mea te tau una fai. Ina ia tali mai. Le maftianga o le tapua inga Samoa. Ai mese o matua ma ainga o tua. E le tiki lasi a kakuan. Le mafuanga le o tu fono ai pari i tampo ua ai le polango le te aulingo lua le nei. Leoleo. E soli tu la fono le mea ua uto faya. E leo koe vale a foi Samoa poto. Ua malama o tātou tangata. Ave lau tau wha mua. Ua tatau o na loka leolo tua ia. Kau kingo, anga papari. Sea ua lewa nga loka. Ola tau tino rea. Ana o papari i fio i wa ata ula mo le lua le talo atu le tampo ua ai le pola. Na fuai le mata upuni. Se ngai ua lewa na uma le whamasino. Ua lau nei unga pe ana whapea o papali na fiai le atari ile nei. Ai sa lava o tō sanga wha Saoloto ai. Le whaipule. Ai sa o tō sanga wha Saoloto ai. Le o tua ia o le tai o le atu. Ai sa. Ia tutusa tangata uma i tū la fono. Ia tutusa tangata uma. I la auto sila ma la auto wawa. Ai so ia le whengenga ngoa i whapea le whenga sia kako amio. Ma tata i whapea. Leanga o lea e mata atu tāpua inga. Samoa ma lau tāpua i whawhungwhonga. O leo puto tino ma le tu whono ma le tu alanga pari mai lava le nata usanga. Leai. E le varea Samoa. Wata mamai ma ua popoto. O tātou tangata. E o lava i toi ina ma le lom tua le tāpua inga lea. Tāpua inga lea. Se o maka o maasias. Le mea o lo tula i mai Samoa i tai au li ngorua le ne. I le mata matatu. Aisi atu nuu maisi atu motu o le West Pasifika. I le mele kupu i Samonta. O maka o maasiasi. Le tamo fai pea o le komesina, le su komesina. Le minska o Leoleo. So i ke lafi mai kua le makaupu nei. O le lua su marfale nei. O le tua lau. Vai le tō finga le vala awinga ma le tautonga. Wha mole. E mamala ma mamana le tapua inga Samoa. Awane inga. O le tapua inga nana. Lele o lo po e fala ula li ulai tapua inga Samoa poto. Fatino le vala awina le ngaluenga. I le tonu ma le amia tonu. Le sa. Awane ngalo le tautonga. Langa o nunga. Le fiong pa ia le tua. Awane ngalo. Ai le mai tau atu i tūlanga i pei o nei ai.
Mai lava ila solusu lua sa moa inu au tau whaafonga. Malongo pui ali ina sa moa poto. Ile whaasala launga mtanga luenga o Leoleo. Fesoso ani atu. Ile sa ilinga. O le sunga ia Samuel sua e maise o ilatou. O lo a fia ili mta upu. Ai o le mori mawina o le mta upu. E o mai lava. Aso koru ngai sa moa. Na o te ili tai au po. Ina ua fangu a ue puro. E maka upu lea. Ele o ngofo le iai le matanga luenga o Leoleo. Ia i latou. E leo le matanga luenga atoa. Ia i latou o lo iai pea le whaana nau. Le tau pule pule. Ma i latou ua usta ia le whaatonunga. A le pola e motu itua. O e whaakingo le mea. A Samuel sua. O Marie mai lato. O Molimau woloron tau. Ka upunga. O le ai sele selenga i lua o lua sumarfa. Nem ka upunga o ngai Samuel. Ai o tu fonom tu alanga papari il tampo ua ai le polango i le ua i tā maftanga le netau sanga lua o lua sumarto. So ia. Walava ngasa o loko o le o soli li tu la fono. O e lokaku. Fatala noa pe o hanga matu masani o le tu la fono. Ioi. Kaku fai pule o wharakarko. Raku sa o loko whapenge. Ia tutusa tangata uma. Ile ngā luenga whai. A malu o sāko. Ia li i matameta i Leoleo lea. Ia tutusa tangata uma. Lea. Nanga leisi sidu ngā kua kula whongo. Po lalo a tutusa. Whakusa si whainga sia kako uambio. Leanga o le mafu anga le nā. E le ai masesi na tali atu. I le whaasalaunga ma le mana onga le mtanga luenga o Leoleo. I le whaasalaunga le me. Le kung musu ngā pulu. Le ia masesi o Samoa. Na tari atu i le whaasalaunga. Le anga ua ilo vea. Ua malama le atu i le onga o le matau. Ma le olo tua ia. O le na whaataunu ina. Le soli ngā tula fonu. La ngā pupula i ei maka e lua o Samuel. Le ala kaukala ngā o Samuel. Le ala sauni fo ina. O le sunga ia Samuel ma i lato. E tutu i luma o le whaamisnonga. E wha i loa le amiato. Ka ai. Wa ka kai pulau le maripofi. Ka pena na tau. Ai ua tatau. Komesina o Leoleo, le sui komesina o Leoleo, mai o, ma auto uma o hafia na makau, so le famole mole. So ia whaasalo koa limon. O ne ia i avatu limon. Fesiringia matustusia ni o langona. O ala lo tulafon. Leanga o ia lo tua ia. Nga pupula ia i mawai ia. Samuel sua. Na oti ai, maliu fasi ai. Dakri, ia tua. Ai walangi ngalo Samuel. E lua me ia kupu. Tau pule pule. Whao o le maliu te ta i o le. O le aisa, o kupe le lea, au penga. Se vai lango ango ngei mea makautia. Ai o lea lava e tu Saoloto le Tagata. Ua Molimau ina, ele Molimau wola na mta upule ni. Ale o su el Molimau. So le, e le o se atunu ma se Malo Komenisi le Malo Samoa. Na Komenisi a sainga. Lucia. A se o se pari, va veianga e. So e aku ele i lopo fewa ingi mo ye. Ya. Ile tatou tau tala ma Molimau i mea moni ma le whamau. Mea ngā ole kuku, ia kungu Komenisi. Lea e whoringa mai, o le ao i eisi o tātou atu. Pe a whai sānu ai.
e mapu, ma mapuni puni, le au whaasalalau ma le au tūlolongo, e pei o papali, le tampo ua ai le polango. Whai mai le au ngā au te ma le au tua le launga pari i kāu i ngolua nei, o le aso tolu fo nei ua matai ka whilo inga sa moai si ua tunu pele a. Whesiringi ai le Saoloto pea. Ole Fasioti Tagata le ua solidi tulafu. Ai su e Leoleo le Molimau ola ise matau. Samoa ele o se aku ma se Malo Komenisi le Malo tuto tasi o Samoa. Whaftai Samoa i tā pua i whafunfonga sila mai mua maltara pea o tō mota mo tō lao ia li whafunga anga il nei vaenga o le tā polkalame. Whaftai o tā whiloa i o maunu pea le au ina o le masina i lo tō soifua folau ia ma le ola whatau ba au pari. Amatanga o le nei tausanga ia ta imua mui au le atua. I lo o tō soifua ma le ola whatau ba tātou te whilo ai e pea. I pe au mga nganu o sota inga whanei o. Whaamanuia le atua ia te oe Samoa. Whaamanuia le atua ia i lato uma. Whaaftai le anga le lei. Ia pali il nei le au unanga. Ua le tasi ua atulasi. O te leta ua o tau swafa. Le tāla le lua tāla ua o tau whaamaumawina. Talo whai. Le pa ia mani mamalu o si ua atunu i Amerika, Australia e o lava i New Zealand. Whaamanui atu le atua, o le tatalo na pari i tampa ua ai le polango. I lau lango sua whai pe. I le tufono ma le tualanga pari. Vi ia le atua o sapota. I loto wanga le tulai. I le foa ina, o le whaaftai te le. A vema members, i le polkalame o le tufono o le tualanga. Pari i nei li tampo ua ai le polango. What a beauty. Ka whiloa i siskai o mumu mai. Ia pui a au alofa o le tama o langi a o iei pēra. O e sa mo poto i le vai tau o fianga ma malolonga. O le song whaia. Whai mai e. Whai mai e. Ma ia tau tuanga. Lo saunga le mu. Ma le saunga le mu. O ta aina. I so se mea. Wha mua le saunga le mu. I so se mea o le a whewa iai. Le pa ia mai ma malu o Samoa. Eo ai a pari. Ma lona aina. Ai ali tapu inga apulotu. Mai te mnesa moai o la auto ona nei o papari i fio i wa a tau la mo le lua le tampa ua ai le pola. Le ka koe whilo i whanini veas. Mana ia lau tāpua inga mana le whaafongfonga. Alo fatu. Ma ia whaamanuia le atua o Sapota. Soifua. Amele.